Orung jimi ogo, Abotani maglo, mili amlili rapla, gite kone ger korem rerepto. Jite gemene loda, mumsine mumpitula, aji olo belula, nima karma guminam kerento. Tani ge aje nito gokala. Nito me topo ne ojurla, topo me pane ne ogarla. Pane gelo ke naur goninla, naur me urchi ne ojur ogarla. Urchi ge chikar, chikar ge aje, kar ko maglo. Ato karkome toi lagala gumin rigulo jigla kola biko boktom tu sorle sorbeyo. Diri boktom namin minggabeyo. Ato karkome kore ko karto gene balen rubeni. Ato komu koine balen rubeni. Ato korene beg ogne dugrata parlen tuname. Ato ko karko gene ragli ba ilu bomene dugrata parlen tuname. Ato komune ripo dikone dugrata parlen tuname. Ato koine pangi bolen pasi bolene dugrata parlen tuname. Ato koremir bar ramri har nane balen tuname. Ato ko karme karp karbang ne balen tuname. Ato ko gemin gei gerum ne balen tuname. Ato ko ngume ato kaine balen tuname. Ato koime ire ikone balen tuname. Kaju karko aji. Dolo yayo. Dolo. Karko gata. Dolo. Judka laka. Dolo. Abugo jumalu. Dolo. Doyam kekatela. Dolo. Pute bokar bulu. Dolo. Ada bokar gate. Dolo. Doyam kekatela. Dolo. Tete bolo higme. Dolo. Nyigam kezatela. Dolo. Kekaketela. Dolo. Karko ge aweng. Dolo. Narum ne welcome dagla, ngo anyik agenda nunam hilogam anyik mempa ji dagla, nunam ji dagna, higi lamo dobe. Ngunu ga arrival of chief guest ija, ngunu ga guest of honor, special guest, oka dignitaries am ngunu ija rika. Oka inspection of Ato Kokar hat, Ato Koge hat, Ato Kor hat, Ato Kongu hat, Ato Koi hat am ija ngunu rika. Em ngunu ga VIPs ga dachi seat am ladu, oka other dignitaries achin ladu. Em ngunu agenda lo ngunu ga calling of CBOs and president secretaries of Karko sub-clans to the dais. Higi mempal mendak na, hilo ngunu ga Silver Jubilee celebration, Karko ga Silver Jubilee celebration lo, ngunu ga other clan based organizations, ai. Em ngunu ga bulam na chi ngunu hilo, ngunu celebration hok alag jila ka, ngunu nam de purti dulik jila ka, em ngunu goktu, em anak be hogo, dais hok chama be dudu ram nechin hok anyi charge laka. Sri Miga Kamki President Ponu Ao, Sri Sengo Taipudia President Mita Ao, Dr. Lompak Paksok President Tobo Ao, Sri Narto Ruba President Karga Ao, Sri Kejum Jilen President Karka Ao, Sri Hento Karga President Lobom Ao, Sri Dobin Doke President Lendo Ao, Sri Henda Chiram President Nyochi Ao, Sri Lia Ata President Tutam Ao, Sri Nyalu Bagra President Memo Ao, Sri Karjum Kamdak General Secretary Heche Ao, Sri Tajen Kamum President Lapa Ao, Sri Balu Bam President Bam Ao. Nunam ne anyik request dagna, nunu ho anyik go seat laj laka. Okta Dr. Tomar Kamke, ngunu hing Miga Kamke ga jaga ho bu alik jidu, alru do, amna bu amna chin mendagna. Oka ngunu ija clan based organization, ngunu ga sub clan based organizations loka president secretaries ga dam ne ngunu anyi go tomlik dagna. Amrin ma nunu chin hok jaise bhi hilo Karko Ao ngunu ga Silver Jubilee celebration hai, amrin ma nunu nam chi honor dagla ngunu ga sub clan president secretary, ngunu ga Karko sub clan president secretary amna goklik dagna. Rina Welfare Society, President Sri Jumni Rina, Secretary Sri Jumka Rina, nuna nyeje chal duji laka. Oke, Riba Welfare Society, President Sri Doi Riba, Secretary Sri Nyama Riba, nuna nyam chi goklik dagna. Oke, Basar Rihar Ao Welfare Association, President Advocate Mimar Basar, Secretary Sri J Ligo Basar. Oke, Ato Riram Ao Welfare Society, President Sri T Karbom Riram, Secretary Sri Karmo Riram. Karbu Welfare Society, President Sri Kirke Karbu, Secretary Sri Tolu Karbu. Karbak Ao Welfare Society, President Sri Gambu Karbak, Secretary Sri Jirdo Karbak. Karsu Ao Welfare Association, higi maro ngunu declaration ni reka, ngunu ga President, ngunu ga nominated du, Advocate Marjum Karsu, nomchin kumdagna, nochi charge laka. Kai Ao Welfare Society, President Sri Minya Kai, oka Secretary Dr. Miken Kai. Gerum Ao Welfare Society, President Sri Yumo Gerum, Secretary Sri Modo Gerum. Oka ngunu ga Iring Ao Welfare Society, ngunu ga President Tapit Iring, CAC loka members, ngunu ga already higi President Secretary radu, and ngunu ga Treasurer cum Finance Secretary Sri Dakar Riba nomne tomlik dagna, nochi anyi charge laka. Vice President Dr. Marbom Basar, Chief Patron ngunu ga already higi ato dudu, oka Chairman dudu, oka ngunu ga Patrons oka ngunu ga higi already dudu, and ngunu Vice President ngunu ga kadu, amnan ma Itanagar Capital Region Zone am Dr. Karbom Basar, Likabali Zone Dr. Karga Basar, Nari Koyu Zone Sri Migli Riba, Pasighat Zone Sri Gagam Iring, oka Bango Roing Zone Sri Moba Riba, Alo Zone Sri Dejum Karbak, oka Kamba Zone Sri Yongga Gei, Basar Zone Sri D Tojo Basar, oka Dari Zone Sri Gokar Riba. Nunchin anyik seat am laj laka. And ma ngunu Women Wings ga ngunu ga Vice President adu Srimati Anima Loya Gei, I request you, nochin hogan chala duj laka. Karko Dignity Song gokde na team gadam ne ngunu anyi lamo lajka, nunuk song mi jang ngunu tara.